Ekegusii ne ching'encho chiaye ntogochitama. Manya iga bono, mbuya agetwe taakwa engobo. Engobo, are goakwa engobo iga yare koba bono bobe mono ekiagera that is a curse. Eyio Ogoakwa bono ne- engobo nereri bono? Bare koira omong'ina korwa ensemo eye ya nyagosira, arusie eyanga amochwatere, na etaba bororo. Eyio ne ekasi, ekero angire, omanyete eki na ekegusii, ekero angire eki naki kiare gokora ki? Naki Kiare kiabwenerete gokorwa. gokorekana. Ekero gia ekero gwaakirwe eyanga eria, tokonyuomwa, tokogenda ande, nogotigara. Oyio moragende nere, eh, iga agokwa. Ekegusii. Ana anakufa. Nonya mbono iga, onye mbara mbara Mbarasonsorana, goika asonsorwe amanye korwa omochie oria, ekiagera enyuomo is spiritual. Abanto aba babere mbamenyete bakanyora abana, oyo okogenda ase ang'ao goika amosibo Amosibore. amosibore. Neki naki abagaka bare korigia tari kende.